Аҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы амилаҭтә ԥарашәаратә система иҟанаҵо анырра рацәоуп. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥҵара 14, 2011 шықәса рзы ари асистема Аԥсны ахархәаразы азакәан рыдыркылеит. 2012 шықәса анҵәамҭазы раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи абанкқәа рҿы аԥарашәаратә система аусура хацнаркуеит. Убри аахыс Аԥсны жәлар абанктә хсаалагақәа акыр ирылаҵәеит. Аспециалистцәа излазгәарҭо ала, ари асистема акырӡа иманшәалоуп. Напынҵала аԥарак раҭахӡам, аԥҭека, адәқьанқәа ҳәа имаҷым ҳтәылауаа иара рхы иадырхәартә алшара ахьрымоу аҭыԥқәа. Абанктә хсаалагақәа зкыу ирхыԥхьаӡалоуп еиҳараӡак аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа, анаҩс атәанчаҩцәа, аусҭгылаҩцәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра. Шықәсык аҩныҵҟа Амилаҭ банк ахсаалага зхы иазырхәаз ауаа рԥара миллиард мааҭ ҟанаҵеит. Ахсаалагала иаахәаз аалыҵ ахәшәаны, ахәаахәҭратә миллиард мааҭ рҟынӡа ахарҭәааразы абанктә операциа амҩаԥгара зықәшәаз Аԥсны атәылауаҩ Роман Адлеиба иакәхеит. Уи Амилаҭ банк аҟынтәи ианашьахеит аҳамҭа ҷыда. Хотим вручить вам памятную монету Аҟәа из серебра с выборочным золочением, которая была выпущена к юбилею столицы. Благодарю вас. Иазгәаҭатәуп, Амилаҭ банк ахсаалагақәа зхы иазырхәо рхыԥхьаӡара акыр ишазҳаз ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, рҳәеит Амилаҭ банк ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи амилаҭтә ахәшәаратә система аҭоурых аҿы аоперациақәа рҩаӡара сынтәа иахысит миллиард мааҭ. Ари амиллиард транзакциа дахысит акарта аԥра ныҟәызго Аҟәа ақалақь инхо Адлеиба Роман. Абри ала ҳара иаҳбоит Аԥсны иқәынхо ажәлар еиҳа-еиҳа акарта аԥра ишныҟәырго. Аҳамҭа иаԥсахаз Роман Адлеиба иажәақәа рыла, иара абанк аусзуҩцәа миллиард мааҭ назыгӡаз хәаахәҭыҩхеит ҳәа аҭел ианизас, акырӡа иџьеишьеит. Жәаҳәарада дагьаргәырӷьеит. Иара иҳәеит, ахсаалага есыҽны ихы ишаирхәо, аԥсҭазаараҿы иманшәалоу хархәаганы дшахәаԥшуа. Абылтәы ҭеиҭәома, аԥҭекаҿы ахәшәқәа ааихәома, иара ус дхәаахәҭума, еснагь иара ицуп. Иахьа Аԥсны игылоу абанкоматқәа рхыԥхьаӡара 100 еиҳауп, апосттерминалқәа 94, ахәаахәҭратә посттерминалқәа ракәзар, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 1010 рҟынӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.